bakunze bahora Kanani TV, ndanezerewe cyane uyu munsi nsubiye kuronka akanya ngo dufatanye dusengere muri rino jambo. Haleluya. Numva nezerewe cyane kubgawe muntu w'Imana, wewe mengo dufatanye rino sengesho, dushima Imana yacu ibikorwa dukorera, ineza tugirira buri munsi. Reka tubanze dusome ijambo riri mu Zaburi ya 96, duhere ku murongo wa mbere dushikane ku 9. Nimuririmbire uhoraho indirimbo nshasha. Haleluya. Muntu w'Imana, ijambo rikorera kubwira ngo uririmbire uhoraho indirimbo nshasha. Kandi niba utayifise, Imana yo mwijiri kumpera indirimbo nshasha. Jewe ndayifise indirimbo nshasha, nawe iyikumpere inshuti yanje. Haleluya. Yemwe bari mwisi mwese muririmbire uhoraho. Haleluya. Urumva hamagawe bari mwisi yose, ariko harahiriwe ni waba uri umwe muri abo bari mwisi bashobora guhimbaza Imana. Haleluya. Haleluya. Ni waba uri umwe muri abo bari mwisi, kuko hinge nkubwire, umuntu wese imbere y'Imana ni kinege imbere y'Imana. Imana ikuraba nk'ikinege, nk'umwana umwe fisi. Haleluya. Muririmbire uhoraho, mushimagize izina ryiwe, mumenyekanisha agakiza kiwe uko bukeye. Urahiriwe wowe umva wamumenyekanisha agakiza k'Imana uko bukeye nuko bwije. Urahiriwe wowe ibiganiro vyawe ari muganira iby'amazaburi n'iby'amatazirano, muganira iby'ubukuru bw'Imana, ari byo uhoza ku mutima wawe ku murango no mwijoro. Urahiriwe. Haleluya. Haleluya. Urahiriwe. Ngo mwamamaze mu mahanga ubwiza bwiwe n'ibikorwa bitangaje yakoze mu byamamaze mu moko yose. Ndizera ntakekeranya ko wewe ufise ishimwe mu mutima, ufise iby'Imana yagukoreye. Haleluya. Kuko haraho umuntu ashaka kuvuga ngo je naka inge nkubwira, nta muntu n'umwe abaho munsi y'izuba adafite ic'Imana imukorera buri munsi. Nuko gutiza impemu gusuhema n'ubuntu n'igikorwa gikomeye, n'igikorwa gikomeye. Aho ushobora kubimenya neza niyo womara umunota umwe gusa byanse kuhema, uri kuragwana n'impemu, uvuga uti yo biranse, niho wamenya ko Imana ibikora biteye ubwoba, ko gukora biteye ubwoba mu bugingo bwawe. Ubona uryama ukabyuka, ubona uhaguruka ugashobora gutambuka ugakora amamuma yose ushaka. Igitangaza c'Imana, n'igitangaza c'Imana. Yaravuze ngo ibintu byose bibaho munsi y'izuba bishoboka ari ukufisa ubuzima. Ikintu cyose womenya kiryoshe cyangwa cyose nikibisha gishoboka kuko ufisa ubuzima, kuko ufisa amagara. N'abakora ikibi ntibogikora badakomeye, n'abiba ntibaja kuba badakomeye, n'ubesha ntiyoja kubesha adakomeye. Donc ibikorwa Imana idukorera ni buri munota, buri segonde Imana ibiri gukora ibikomeye mu bugingo bwawe nanje. Haleluya. Arico gituma dukwiye kwishima uko bukeye nuko bwije. Haleluya. Imana dukwiye kwishima uko bukeye nuko bwije, kuko duhora mu bitangaza byayo every single day. Duhora mu bitangaza byayo. Haleluya. Ngo mwamamaze mu mahanga ubwiza bwiwe n'ibikorwa bitangaje yakoze mu byamamaze mu moko yose. Haleluya. Haleluya. Yo ndafise ibyo namamaza yakoze, ndafise n'ibyo yamamaza, nawe urabifise. Duhore tubyamamaza uko bukeye nuko bwije. Haleluya. Ngo kuko ibigirwamana byose by'amahanga ari ubusa. Ibigirwamana
hari ibintu abantu bimika bagashira hejuru bakagira ibya mbere bagasuzugura Imana bagashira Imana hari, ariko ibyo byose n'ubusa bw'ubusa. Imana ishatse gucecekesha, umva yo bicecekesha nawe ikagucecekesha nawe ikakwicarika isogonda imwe uhumbya kurugohe, bakavuga ati wa muntu mbega yahora agakomeye bibaye bite, bigenze bite. Yakuremye yashyize ko akadomo. Haleluya, haleluya. Ngo kuko ibigirwamana by'amahanga ari ubusa, ariko uhoraho niwe yaremye amajuru. Haleluya. Uhoraho niwe yaremye ibidukikije byose, ibyo tutazi n'ibyo tuzi byose byaremwe nayo. Haleluya. Ngo icubahiro n'ububasha biri imbere yiwe. Icubahiro kiri imbere y'Imana, kandi igihe uwishaka, mu gihe ishaki ikamwakira mu gihe igomvye. Nta witegeka, nta wihagarara imbere, nta witera ubwoba, ubushobozi, icubahiro n'ububasha biri imbere yiwe, ubushobozi n'igikundiro birahera hiwe. Ukaba ushaka icubahiro, ukaba ushaka igikundiro, ukaba ushaka ubushobozi, birahera hiwe. Tebana nawe uzobironka, tebana n'Imana uzobironka, icubahiro uzokironka. Haleluya. N'igikundiro uzokironka. Yemwe imiryango y'amahanga, mwaturire uhoraho, mwaturire uhoraho ingene afise icubahiro n'inkomezi. Bantu b'Imana, ikintu kinezera Imana kandi idashoboye kwikorera ni ikintu kimwe, ni kwihimbaza. Rero uhimbaza Imana, watura ubukuru bwayo, wature gukomera kwayo, watura ineza yayo. Imana ikimanuka ikaba muri ayo mashimwe yawe, ikimanuka kuko ngo yiberaye hagati mu mashimwe y'abana bawe. Rero ukaba ushaka gukora ku mutima w'Imana, ukaba ushaka kubana n'Imana, amashimwe agwire muri wewe, amashimwe agwire muri wewe, kuganya kuveyo, guherengetere, hasigare amashimwe. Haleluya. Ngo weyemwe icubahiro n'ububasha biri imbere yiwe, ubushobozi n'igikundiro birahera hiwe. Yemwe imiryango n'amahanga, mwaturire uhoraho, mwaturire uhoraho ingene afise icubahiro n'inkomezi. Mwaturire uhoraho ingene izina ryiwe ribereye icubahiro. Haleluya. Muze mu nyubakwa ziwe muzanye ishikana. Imana iranezerwa n'abayishikanira. Haleluya. Kavuga ngo mu byo wampaye Mana, ibinda bitanze kubw'icubahiro cyawe, kubwo gukenguruka kuvyiza wankoreye. Haleluya. Uje mu nyubakwa yiwe unishikanwa. Amen. Ije yaguhaye bikoreye kugira ngo wagure ubwami bwayo. Haleluya. Kandi uyihimbaze, uyishime n'umutima umwe, wamamaza ubukuru bwayo, wamamaza ineza yayo ahuri hose. Haleluya. Ngo musenge uhoraho mwubashe, mushadishije ukwera. Urumva ijambo ry'Imana riravuga ngo isengesho ry'umunyabyaha ngo ni induru ivugira mu matwi y'Imana, ariko iry'umugororotsi ngo ni umubavu. N'umubavu umotera neza mu mazuru y'uhoraho. Rero ni waba ugiye gusenga, ushadisha ukwera, ugenda utunganye mu mutima. Haleluya, haleluya. Ugwane n'ukwera, ugwane n'ukugororoka, ugwane no gukora ibyiza. Haleluya. Niho isengesho ryawe n'amashimwe yawe ashikira Imana, ari umubavu mwiza uyimotera neza. Haleluya. Yemwe bari mw'isi mwese, muhimbaze, muhindire agashitsi imbere yiwe. Haleluya. Yemwe abari mw'isi mwese, muhindire agashitsi imbere yiwe. Abari mw'isi twese dukwiye guhinda agashitsi tugeze imbere y'Imana, ko dufise Imana yera, dufise Imana igororotse. Rero imisi yose tuyije imbere, tugende duciye bugufi, tumenye ngo Imana yacu irera telma. Ivyo dukorera no kubw'urukundo rwayo gusa, mugabahandi umwana w'umuntu kwera nukuri biragoye, ariko kumwe nawe na Kristo birashoboka. Reka dusenge. Mana data rugira byose uri mu ijuru, tuye kuza imbere yawe ubugira kandi Mwami,
nzanye amashimwe yuzuye umutima nje nkuninahaza ko nta kindi naremewe kugushima, naremewe kukuninahaza, naremewe kuvuga ineza yawe n'ubukuru bwawe, ubereye gushimwa Mana. Ntawe usa nawe mw'isi yabariho, ntawe uringaniye nawe, ntawe ugira neza nk'uko ugira neza, ntawe utabara nk'uko utabara, uri igitangaza, uri umwizigirwa nyaguhora ku ngoma. Rero abera bose bakwiye kugushima baciye bugufi, bakaza mu ngoro yawe Mwami Imana bafise imitima yera, bafise imitima ikeye. Tuvuga neza yawe, tuvuga ukwera kwawe, tuvuga ubukuru bwawe nyaguhoraho. Erega Mwami Imana ndabizi neza ko isengesho ry'umugororotsi riguhimbara, ukuntu umubavu mwiza ukumotera neza mu mazuru yawe, ariko isengesho ry'umunyabyaha n'igisesema. Mana yanje Mwami Imana, reka ibyaremwe byose bicishwe bugufi bigushime Mwami Imana, kandi biranakumva kandi biranakumvira. Nta cyaremwe Mwami Imana kitakubaha, nta na kimwe. Icyo utegetse gikora icyo wakibwiye. Reka rero n'umwana w'umuntu Mwami Imana waremye mu ishusho ryawe, ukamurema mu buryo butangaje, ukamuha kuganza ibyo waremye. Reka Mwami w'amahoro ahishurirwe urwo rukundo, ahishurirwe iyo neza, agushimagize kandi akubashye kuko wamugiriye neza, watugiriye neza, watugize abana, watugize abaraganwa n'umwana wawe. Nicyo gituma imitima yacu Mwami Imana iguhinezerererwa, kuko waradukunze tutari tubereye, waradukunze tutari dukwiriye, ariko kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe ufitiye umwana w'umuntu Mwami Imana wamugize icyaremwe kidasanzwe, ndetse wemera gusakira umwana wawe ngo apfe kugira ngo umwana w'umuntu asubizwe mu mugabane wiwe. Mana Data rugira byose uri mu ijuru, ndakuninahaza, ndakuririmbira, ndagutazira, ndagushize hejuru. Uri uwo kwizigwa, uri uwo kwizigirwa, we ntuhemukira abawe Mwami Imana, urakundana kanatsinda. Warabivuze mu ijambo ryawe gukunda bagukunda kandi n'abakurondera ubudahumeka bakubona. Mana nta yindi Mana twimitse, nta yindi Mana dushira hejuru atari wewe. Ni wewe mukiza wacu, ni wewe buhungiro bwacu, ni wewe mahoro yacu, ni wewe munezero wacu, ni wewe gakiza kacu. Uri byose muri byose nyaguhora. Mana yanje Mwami Imana, umuririmbyi we yavuze ngo utogushima yoba yitwa wande, yoba turuka he, yoba komoka kwande, ngo umugirire ubuntu agushime, nanjye ngirira ubuntu ndagushima. I see Baba wa mbinguni, reka ndagushime, wangiriye neza. Iyo nibutse imirimo yawe, iyo nibutse urukundo rwawe, iyo nibutse neza yawe, iyo nibutse ukurinda kwawe, iyo nibutse ugutabara kwawe. Uri umutabazi mwiza, uri ihumure ryacu, uragakiza kacu, uri bendera ryacu. Mana we umutima wanje uragukunda, umutima wanje urakunezerewe kandi uragutazira. Wumva uri mu ijuru ryawe ryera, ko ndagushimira imirimo yawe. Mana ndiho nukubera uriho, Mana ndiko ndavuga nuko wabishatse, ndiko ndavuga ubutumwa nuko wabishatse, utabishaka ntibyakunda. Mbega impwemu zikurahe, mbega inkomezi zikira, mbega ubwenge no bukura, mbega ishurirwa no rikurahe. Ivyo byose bitangwa nawe. Nico gituma nciye bugufi imbere yawe nkubwira ngo shimwa Muremyi w'ijuru n'isi, shimwa Kristo wanesheje, shimwa Mwemwera mufasha mwiza, we uhorana natwe uko bukeye nuko bwije. Mana ushimwa kandi wakira amashimwe yanjye. Nta kindi mfise no guhama, ibyo mfise byose nabihawe nawe, ariko icyo udashoboye no kuhimbaza. Rero ndaguhimbaza nifatanije n'abamarayika n'abakerubi n'abaserafi n'ibinyabugingo mu ijuru, badahengeshanya kukwikubita imbere bavuga ngo urera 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 uragorora. Nanjye niko mvuga Mwana, urera ugira neza bugaca bukira. Rero nyaguhora wakira amashimwe yanjye, n'amashimwe ya bene Data uyakire, hama icubahiro cyose gikomeze kubicawe n'izina ryawe ryera Yesu Kristo Umwami wanje. Senze nizeye ko byumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.